السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Angku-angku, niniak mamak, nan gadang basa batuah, nan dianjuang tinggi diambah gadang, nan pai tampek batanyo, pulang tampek barito. Buya-buya, alim ulama, suluah bendang dalam nagari. Pemuda-pemuda harapan bangsa. Pemudi-pemudi, anak-anak, ibu-ibu, dan seluruh kaum muslimin muslimat yang ambo hormati. Pangajian kito pado malam kini adolah marupokan suatu riwayat dialog antaro seorang guru, yaitu Imam Al-Ghazali, dengan babarapo urang murid baliau. Dalam riwayatnyo diterangkan, Imam Al-Ghazali pernah mangamukokan anam macam partanyaan kapado murid-murid baliau. Partanyaan yang partamo yang dilontarkan oleh Imam Al-Ghazali, "Wahai murid-muridku, lai tahu kalian, a ko iyo nan paliang dakek ka awak?" Murid-muridnyo manjawab dengan apo yang mungkin manuruik pangalaman masiang-masiang. Ado nan manjawab, nan paliang dakek ka awak, anak awak. Nan paliang dakek, istri awak. Nan lain manjawab, nan dakek, tantu kaluarga awak. Pendeknyo, masiang-masiang murid manjawab dengan jawaban yang berbeda manuruik kamampuan masiang-masiang. Kemudian Imam Al-Ghazali manjalehkan, "Apo nan kalian jawab batua, tetapi nan ambo kehendaki bukan itu." Tacanganglah mereka. "Di a tu, Ustaz, yang Ustaz inginkan, nan Ustaz tuju dengan apo yang paliang dakek itu?" Nah, kini nan ambo makasuik, kato baliau, nan paliang dakek ka awak adolah mati. Saluruah kito nan lah jadi manusia hidup, mesti mati. Mati adolah tunangan nan indak ka patah di tangah. Tetapi bilo masonyo, bilo harinyo, indak diagiah tahu ka awak. Karano mati bagantuang kapado jatah. Manganai bahwa kito ko wajib mati, kan lah samo-samo tahu awak malalui ayat Tuhan. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap nan banyawa, setiap diri, masti marasoi mati. "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Kalau aja lah habih, bilo maso lah datang, jatah lah habih, satu saat pun indak ka dahulu, satu saat pun indak ka talambek. Jadi, soal mati adolah yang paliang dakek kapado kito. Angku-angku, ibu-ibu, hadirin dan hadirat yang tahormat, mati mesti datang, dan mesti kito ingek. "Aksiru zikra hazimil lazat," kato Rasulullah. Pabanyak mangana mati, pabanyak manyabuik mati. Walaupun masonyo kito indak tahu, tapi persiapannyo mesti kito perbuat. Manganai bilo masonyo, Tuhan yang tahu. Kalau kito contohkan, manuruik pakarajaan atau karajo kito di ateh dunia ko, buliah kito umpamokan Mikail seolah-olah menteri ekonomi, karano baliaulah nan manurunkan hujan, nan mangatur rasaki. Izrail, menteri kematian, yang Mikail setiap hari selalu meneliti kito, selalu mancaliak sia jatah nan lah abih, si anu bara hari lai tingga, si anu bara taun lai, si anu bara jam lai. Itu baliau teliti. Umpamonyo, kalau ado kini di antaro kito, taroklah Angku Datuak Marajo nan duduak di suduik tu, ha. Sakironyo Angku Datuak itu bisuak patang Kamih jam 12 jatahnyo lah habis, mako Mikail sabagai Menteri Ekonomi mambuek surek ka Tuhan, kepada Yang Mulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam penyelidikan saya, Angku Datuak Marajo suku Sikumbang, bisuak patang Kamih jam 12 malam, jatahnyo habis. Bagaimana yang sebaiknya saya pulangkan kepada Engkau, ya Allah. Tembusan disampaikan dengan hormat kepada Saudara Izrail, Menteri Kematian. Angkau tu Izrail? Iyo, Tuhan. A kaba? Lai awak ang tarimo tembusan surek dari Mikail manganai Angku Datuak Marajo jatahnyo lah abih? Lai, Tuhan. Lai tahu awak ang? Alah, nan awak ndak tahu. Nan Mikail ndak pulo amuah mancakiak, ndak pulo amuah mambunuah, sabab ndak tugasnyo. Nan tugasnyo malapor si anu jatah habis. Yang mambunuah, nan mancabuik angok adolah Izrail. Nyo ndak samo jo awak dek ko. Kalau kito nan ndak patuik karajo awak, kan bakarajoan juo. Awak, tugas awak, tugas hansip. Karajo camat bawai juo. Karajo awak induak-induak, tugas suami bakarajoan juo. Kalau malaikat indak. Tu soal mati nan mesti kito ingek. Dan mati ko indak baimbauan, indak basoraan, indak samo jo pagawai DPN. Kalau ado suatu maklumat dari pamarentah, basoraan itu, "Saudara-saudara, besok wajib gotong royong, barasiahkan paga, barasiahkan halaman, karano Bapak Adang kito ka datang." Baimbauan tu. Atau agen oto nan tagak di terminal basorak, maimbau urang nan ka pai ka sinan kamari. Padang, Padang, Bukittinggi, Bukittinggi, Medan, Medan, Jakarta, Jakarta, Bogor, Banduang. Nah, kalau ado nan ka pai, yok, ado nan ka Padang ciek. Mati ndak mode itu. Mati, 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 yok, ado nan ciek. Ha, kan ndak mode itu mati. Hanyo bilo sampai aja, kito pun bapisah rohani dengan jasmani, barangkek mahadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karano mati adolah nan paliang dakek, tantu kito barsiap, ibu-ibu dan apak-apak. Kito manengok, kalau ado seorang ibu, seorang bapak, ka baminantu 6 bulan lai. Lah siap-siap tu, 6 bulan malakik baralek, lah siap. Kok ado atok rumah nan tiri, dipaelok. Kok ado dindiang nan lapuak, dituka. Kok ado lantai nan balubang, diganti. Kok ado cat nan lah puda, diparbaharui. Baiko 15 hari ka baralek, lah diborong. Dibali cubadak sagorobak, rabuang sagoni, ayam saratuih, kambiang duo ikua, jawi sabalah, bawang sadorom, sadonyo lah bakumpuan. A nan babali ngku, sagalo paragaik-paragaik baralek. Bilo baralek? Ari Minggu bisuak. Bara lamo baralek? Nan sabana baralek dari Minggu pagi sampai Minggu sore. Untuak baralek sahari, dari Minggu pagi sampai Minggu sore, 6 bulan sabalumnyo lah siap-siap awak. A kini untuak mati. Bara lamo mati tu? Mati sajak mulo indak buangok sampai indak iduik lai. Kan lamo matinyo, Bapak dan Ibu tu ah. A pulo yang harus kito persiapkan untuak itu? Tuhan mangatokan, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Berbekallah kamu, bueklah persiapan. Hanya persiapan yang baik itu adolah takwa kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwalah satu-satunyo balanjo, satu-satunyo perbekalan nan dapek kito persiapkan untuak balanjo awak setelah mati nanti. Dan kito marasokan, ibu-ibu dan bapak-bapak, kito nan duduak, nan hadir kini ko ah, ka lah acok mancaliak urang mati. Ambo manengok pejabat ado nan mati, urang kayo ado nan mati, nan mudo, nan bujang, nan gaek, nan gagah, nan manih, nan kamek, nan rancak, ado nan mati, lah banyak mati, dan ka mati. Kalau lah mati, a nan nampak di awak dibao? Pernah ambo sato mairiangkan janazah urang gadang, 150 oto mairiangan. Kami nan di ateh oto duduak sadonyo. Inyo nan diiriangkan tidua surang. Urang duduak, urang galak-galak, urang minum-minum. A nan inyo tidua sajo. Duduak indak, tagak indak. Asbab lah habis jatah hidup. Itulah akhir dari sagalo hidup. Tangga sagalo jabatan, tangga sagalo kakayaan, tangga sagalo kalazatan, kito tapuruak masuak liang lahat. Itulah nan mesti kito ingek sadalam-dalamnyo. Itulah nan mesti kito kana, jan sampai ilang dalam parasaan awak. Kalau pai awak ka tampek nan rami-rami, ka tampek-tampek karamaian, tampek-tampek artis basilonjak, tampek-tampek pasa malam, ka tampek pentas-pentas terbuka, kadang-kadang nan takana dek awak iduik sajo, padahal nan paliang dakek ka awak adolah mati. Ikolah pertanyaan Imam Al-Ghazali yang partamo kapado murid-murid baliau. Aponyo kalian nan paliang dakek? Jawaban dari murid barmacam-macam, mako baliau manjalehkan nan paliang dakek adolah mati. Jadi, awak saluruhnyo ko adolah calon mati 100%. Nan kaduo, baliau mangamukokan pulo partanyaan, "Ai murid-murid, a kaba Ustaz?" Nan partamo lah ambo salasaikan, kini partanyaan ambo nan kaduo, anyo kalian nan paliang jauah dari awak? Macam-macam jawaban murid. Ado nan manjawab nan jauah dari awak timur. Batua, tapi kan itu nan ambo tuju. Nan jauah dari awak, langik, matoari, bulan, bintang. Tapek juo, tapi indak itu nan ambo kahandaki. Pendeknyo, masiang-masiang murik manjawab dengan kayakinan mereka, a nan paliang jauah. Tapi saluruhnyo ditolak oleh Imam Al-Ghazali, apo yang baliau kahandaki. Jadi, a sabananyo, Ustaz, nan Ustaz kahandaki nan paliang jauah dari awak? Nan ambo tuju, nan ambo kahandaki, bialah ambo juo nan manjalehkan, yang paliang jauah dari kito adolah maso lampau. Maso lampau, walaupun 1 minit, 1 datiak, indak ka batamu lai untuak salamo-lamonyo nyo, ibu-ibu dan apak-apak. Kalau kini hari, patang Jumaik umpamonyo, jam 9 malam lewat 1 minit, patang Jumaik jam 9 malam lewat 1 minit, indak ka basuo-suo lai untuak salamo-lamonyo. Memang minggu di muko ado pulo Jumaik, tapi Jumaik di muko ndak samo lai Jumaik kini. Walaupun namonyo samo, tanggal lah berbeda. Jadi, karano maso lampau adolah nan paliang jauah, mako tugas dan kawajiban awak, bagaimano kito di dalam maso yang kito tunggui, maso nan sadang kito barado di dalamnyo, pandai mampargunokan sabaiak-baiaknyo. Maso sabagai saurang pamuda, manjadi pamuda yang baik. Jan abih ari dek bapacaran sajo, dan abih ari dek manjadi anggota PMM sajo, pemuda mundar-mandir. Maso saurang pamudi, abih dek banggaya, abih dek babadak, abih dek balepong, abih dek basegeh-segeh, basicantiak, basimanih kian kamari sajo, pagunokan maso mudo anda sabalum datang maso yang barikutnyo, yaitu maso tuo. Lah kito katahui pasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Pagunokan limo maso sabalum datang maso yang limo. "Hayataka qabla mautika." Maso iduik pagunokan sabalum datang maso mati. Jadikan hidup itu manjadi hidup yang baguno, bia untuak diri sandiri, bagitu pun untuak masyarakat, sampai nanti mati manjadi manusia yang salamat. Mudo pagunokan sabalum datang tuo, dengan baraja, dengan manuntut ilmu, dengan barbuat, dengan bargaul sacaro baik, dengan manjadi manusia yang basiap, manjadi patah tumbuah ilang baganti bagi urang gaek-gaek awak nan lah barangkek, sabagai urang basar, sabagai niniak mamak, sabagai alim ulama, sabagai tokoh-tokoh. Awak sabagai nan mudo-mudo, waktu sadang mudo, basiap untuak manjadi patah tumbuah ilang baganti bagi mereka-mereka nan ka barangkek. Sabab andaknyo kito, labiah-labiah adiak-adiak kami para remaja, waktu mudo basiap manjadi anak pisang. Anak pisang kalau kito caliak, bilo nampak dek inyo induaknyo lah bajantuang, bermunculan anak pisang di pangka induak tadi, sambia manunjuak ka ateh, "O ibunda, o bapak nda, o niniak mamak nda, o ngku datuak nda, o buya nda, pak camat nda, pak bupati nda, walaupun tuan-tuan sudah tuo, ndak lamo lai ka maninggakan kami, jan rusuah. Ciek bapak ka maningga, anam kami gantinyo." Bara kahebatnyo anak pisang. Sahinggo anak pisang ko kito caliak tangka, kok dipancuang pagi, patang badaun baliak. Dipancuang patang, pagi lah badaun pulo baliak. Esa ilang, kaduo tabilang, ambo tetap barusaho manjadi manusia yang baguno di maso akan datang, manjadi patah tumbuah ilang baganti bagi gaek-gaek ambo nan akan maningga ko. Itu baarti mampagunokan maso mudo sabalum datang maso tuo. sahinggo pisang ko sangaik paguno nampak di awak. Ambo pernah tu mambuek ungkapan, "Kunu kal pisang, wala takunu kal jilatang." Hendaklah kalian, wahai pemuda-pemudi, seperti pisang. Baa baitu, kalau kito caliak pisang luruih indak bacipang, daun laweh pambuek lamang, karisiak pambungkuih barang-barang, talinyo pangabek barang-barang, uriknyo paubek anak urang, anaknyo banyak silang basilang, buliah sajo dianjak urang, asal digali jo tambilang. Sudah makan pisang takanang, labiah-labiah pisang gadang. Sudah makan, makan pisang gadang, sangaik lasuah buang aia gadang. Nah, bara kahebatnyo anak pisang, bara kahebatnyo buah pisang, manjadi mampagunokan maso di mano inyo barado. Nah, pemuda-pemudi, tiru pisang. Wala takunu kal jilatang, jan sarupo jilatang. Kalau jilatang, sia nan mandakek taruih maradang. Baitu parangai jilatang. Awak mandakek atau inyo mandakek, maradang kito dibueknyo. Kalau anak parangai jilatang, disaponyo berang, talingo sarupo udang bapanggang, mato saroman bawang. Iko nan banamo anak si pancacak, si pancacau, anak si ngiang-ngiang rimbo. Elok dibuang ka bukik nan indak barangin, ka lurah nan indak baraia. Jan dibaok barundiang dalam masarakat, indak dibawo sailia samudiak, dibuang dalam adat, dipancia dalam banagari. Ha, jadi iduik kito dipagunokan maso mudo sabalum datang maso tuo. Pagunokan maso kayo sabalum datang miskin. Katiko iduik sadang di awak, katiko kito sadang sanang, pagunokan, untuak dipagunokan untuak diri dan untuak fisabilillah, barimpak, barwakaf, basadakah, manolong anak yatim, mambantu pakir miskin. Ha, karano nan ka untuak awak nanti adolah apo yang sudah kito wakafkan. Kalau nan dunia ko ka singgah bana di awak, dimakan bara bana tamakan. Nan dunia ko dapek kito nikmati paliang lamo, salamo salero lai namuah, makan batambuah, pikiran tumbuah, lalok bakaruah, buang aia lasuah. Kalau habih nan sakitu, a dunia dek awak. Ah, lah tangga dunia. Ah, tibo di akhirat, a nan ka diawai. Kalau kayo indak kito pagunokan sabalum datang miskin. Pagunokan untuak barimpak fi sabilillah, mambantu jalan lancarnyo agamo Allah, mambantu urang talantar, mambantu kapantingan Islam di tangah-tangah masarakat. Ah, jan awak jadi urang pilik. Kan ado pulo kito ko satangah. Awak kayo sampilik, pitih banyak kajai balapik, ari ujan payuang bakapik, awak takaja sapeda bairik, taragak di ayam kalau lah sakik, kok ndak ayam tu sakik, kok ndak inyo sakik, ah, di ma lo badan indak karangkik. Ah, itu indak pandai mampagunokan kayo sabalum datang miskin. Pagunokan waktu lapang sabalum datang susah. Sabalum datang susah, pagunokan waktu lapang. Ado kalapangan waktu baribadah, barjuang, barjihad, barbuat amal yang banyak-banyak. Beko tibo sampik, ah, ndak bisa barbuat. Nah, tapi dek kito satangah tabaliak. Katiko sampik, baru dipagunokan baibadat. Marang-arang ka Tuhan, "Ya Allah, ya Tuhan, oh Rabbi." Nah, tapi kalau lah lapang, ah, lupo di Tuhan. Sedangkan Rasulullah mangatokan, "Ta'arraf ilallah fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Ah, kenallah, ingeklah Allah di waktu lapang, supayo Tuhan mangana angkau di waktu sampik. Di waktu lapang kito mangana Tuhan, waktu sampik awak pulo dikana dek Tuhan. Ako mampagunokan waktu. Iduik sabalum mati, mudo sabalum tuo, lapang sabalum sulit, dan sehat sabalum datang sakik. Katiko kasehatan lai ado, Katiko awak dapek nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, mato masih manampak, talingo masih nyariang, kaki masih kuek, lidah masih alun teloh, pagunokan untuak zikir. Datang ka masajik, pai ka surau, dangakan Al-Quran, dangakan pangajian, karano itulah nan bisa mambimbiang awak untuak kasalamatan kito nanti. Jadi, itulah nan kaduo, kato baliau Imam Al-Ghazali, nan paliang jauah dari awak adolah maso lampau. Nan paliang paralu kito tekankan, tarutamo bagi nan mudo-mudo, maso kini, maso mudo kalian, adiak-adiak kami, pagunokan untuak baraja, labiah-labiah untuak manuntuik ilmu pangatahuan atau ilmu pangatahuan agamo khususnyo. Kok mati amai kalian nanti, mati ayah kalian nanti, jan sampai andaknyo awak manyarayo ka urang lain untuak malaksanakan solat janazah bagi ayah awak jo amai awak. Sajak ketek inyo mamaliharo kito, kini inyo lah mati, manyambahyang sajo ndak pandai. Kalau awak ndak awas-awas, matematik apa, IPS pandai, IPA santiang, PMP jaleh, tapi solat janazah sajo, ampek takabia, doanyo duo kelok, ndak pandai. Sabab indak baraja, indak mampagunokan wakatu untuak mampalajari itu. Sedih kito nanti, kalau seorang ibu, seorang bapak maninggakan anak nan indak pernah bakirim ka induak ka ayahnyo. Labiah-labiah ilmu pangatahuan agamo, kalau ndak mangarati, ibo awak mancaliak, bialah santiang bana nyo kudian. Ambo nyo ibu-ibu dan apak-apak pernah sakali jadi imam solat sasudah malaksanakan tabligh akbar. Kebetulan ambo jadi imam solat Isya. Di balakang ambo tu banyak urang pintar-pintar, sinyor, dotor, CH, Torandus, banyaklah or-ornyo di balakang. Tapi, bialah satinggi tu bana titel, sabanyak tu bana ilmu, andian di agamo ruponyo baliau ndak mangarati. Wakatu ambo jadi imam, di rakaat yang partamo ambo jadi imam, mati lampu, lampu sitirik. Dek lampu mati, lai aniang surang. Baiko tibo di rakaat nan katigo, iduik lampu baliak. Dek lampu lah iduik, ado babarapo urang di balakang ambo tu mangecek, "Ah, lah iduik lampu liak, Buya." Dalam sumbayang tu juo nyo mangecek, ka galak ambo antah, indak ka galak bedo. Ko ambo tahu, nan baso urang di balakang, bialah tinggi bana sakolah, banyak bana ilmu, sumbayang sajo alun pandai. Indak mampagunokan maso untuak manuntuik ilmu pangatahuan. Angku-angku, ibu-ibu, dan adiak-adiak. Nan katigo, partanyaan Imam Al-Ghazali, "Wahai murid-muridku." Alah, Ustaz, kini jawab dek kalian tanyo ambo nan katigo. Nan partamo ndak salasai, nan kaduo ambo juo nan manjalehan, nan katigo lai. Alah, Ustaz, aponyo kalian nan paliang gadang di ateh dunia ko? Ah, lah barmacam-macam jawaban. Nan gadang gunuang, Ustaz. Bukan itu yang ambo kahandaki. Nan ciek manjawab, nan gadang matoari, Ustaz. Iyo, gadang matoari, tapi indak itu nan ambo makasuik. Nan ciek lai manjawab, nan gadang bumi, Ustaz. Iyo, bumi gadang juo, tapi indak itu nan ambo tuju. Alah kalian pasiang pulolah murid-murid nan banyak tadi. Jadi, a tu, Ustaz, nan Ustaz makasuik nan paliang gadang? Ah, baliau juo manjalehkan. Nan ambo makasuik, nan paliang gadang di ateh dunia ko adolah nafsu, tarutamo nafsu manusia. Nafsu manusia. Nafsu nan pantang kakurangan, nafsu hawa nan pantang karandahan. Nafsu kito ko, nyo angku-angku, nyo ibu-ibu, dek apak-apak, labiah gadang pado nafsu hewan, labiah buruak makannyo pado nafsu binatang. A bukti, nafsu binatang bialah litak bana paruik, tapi diagiahkan ka inyo makanan nan indak makanannyo, ndak amuah nyo makan. Ndak amuah nyo makan. Umpamonyo, kito tambek kambiang 3 ari, indak diagiah makan. Makan indak, minum indak. Lah sampai 3 ari, kito agiahan ka inyo lamang sarikayo sapiriang. Walaupun paruiknyo lapa, tapi karano diagiahkan ka inyo makanan nan indak makanannyo, ndak amuah kambiang makan. Ah, itu modelnyo nafsu hewan. Tapi kalau kito manusia indak, lah kanyang paruik, makanan nan indak makanannyo pun dimakannyo juo. Bara banyaknyo taranga di awak. Ado nan pasia dimakan urang, ado nan aspal dilulua urang, ado nan kerekel dikunyah urang. Indak makanannyo dimakannyo juo, sakalipun paruiknyo lah kanyang. Ako tandonyo gadang nafsu awak. Di nafsulah nan paliang gadang.